astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala man huwa bihi syekhuna al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ورد الظاهرين رضي الله عنكم عن المسلمين رضي الله عنهم. Selepas itu hendaklah engkau kerjakan sembahyang sunat witir 3 rakaat. Imbah tuntung sembahyang isya, kemudian ba'diyah isya. Imbah itu ujar Imam Ghazali kam gawi sembahyang sunat witir 3 rakaat. Tiap malam kadang hanya bulan puasa aja tuh tegawi witir. Artinya di bulan puasa kita kalau menggawi witir, imbahnya di bulan lain pun betarusan usahakan menggawi sembahyang sunat witir ini. Dengan 2 kali salam. Nang 3 rakaat nang kayak biasa kita gawi di imbah tuntung tarawih 2 kali salam ya kan 2 rakaat kemudian 1 rakaat. Dan adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surahnya nih pada rakaat pertama akan surah Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa ya kan. Itu surahnya sama yang kebiasaan dibaca di sembahyang witir habis tarawih. Rakaat kedua suratul kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ya, rakaat ketiga artinya nang 1 rakaat. Boleh lah guru misalnya digabung. Langsung witir itu niatnya usalli sunatul witri 3 rakaatin ya kan. Ada yang membolehkan, cuman yang afdal dipisah. Artinya 2 rakaat hanya 1 rakaat. Nah, nang di 1 rakaat ini surahnya adalah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, kemudian Al-Falaq dan An-Nas. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. 3 rakaat ini. Karena sembahyang witir ini sangat luar biasa fadilahnya. Dan adalah salah satu sunat yang di luar rawatib yang hampir kada pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggawinya. Jadi di antara sembahyang sunat nang hampir kada pernah tertinggal. Model kayak bahasa kita tuh nang kayak wajib yang digawi baginda Rasul adalah sembahyang sunat witir ini. Di hadisnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir salatikum bil laili witran. Jadikan akhir sembahyang kalian itu waktu malam sembahyang sunat nih dengan sholat witir. Ya kan? Dan jikalau engkau berazam menjadi Imam Ghazali bercita-cita untuk bangkit sembahyang malam qiyamul lail ya kan? Maka akhirkan sembahyang witir itu. Karena sembahyang witir itu lebih afdal dikerjakan di akhir malam. Jadi amun hendak dan
Kita misalnya terbiasa bangun tengah malam, Bapak guru nonton bola kah? Kada. Beribadah, minta tuh ya kah? Bangun tengah malam, lalu amun kita kebiasaan bangun tengah malam, yang afdol digawi witir itu di tengah malam tadi. Misalnya, jangankan bangun tengah malam, nang fardu aja tuh subuh, kadang para lawan sunat isyraq, hendak habis sudah waktu subuh, hanya bangun misalnya nih. Amun nangka itu yang afdal lawan orang itu adalah menggawi witirnya habis sembahyang ba'diyah isya. Minimal witir tadi adalah sarakaat. Nang naran witir itu yang sarakaat itu tadi tuh. Nang tak afdalnya ya nang 2 rakaat dulu hanya penutupnya sarakaat. Amunnya kita ini tak biasa bangun tengah malam mau jadi Ghazali, bagus witir itu digawi tengah malam kayaknya. Bilanya kita kada tak biasa dan cagaran kada tak gawi, habis ba'diyah isya gawi aja witir. Di luar biasa sembahyang witir ini fadilahnya. Di antara sabda baginda Rasul, fa inna sholata akhiril lail masyhudatan wa dzalika afdalu. Ya kah? Ujar Rasulullah SAW, karena sembahyang yang di waktu akhir malam itu adalah yang disaksikan oleh para malaikat dan orang-orang soleh. Itu gawian atau wiritan sidin. Kita ini kan cinta nih, bepadah lawan orang soleh. Ulun cinta, aku cinta lawan wali lawan Habib Anu. Orang-orang soleh itu gawian sidin yang hampir kada pernah tertinggal adalah qiyamul lail, bangun tengah malam beribadah. Kita mengaku cinta, ya kalau orang cinta itu kan menuruti apa yang digawi orang yang dicintainya. Bahkan kayak kanakan juga apa cinta benar misalnya lawan pemain bola. Ya kalau itu mulai dari potongan rambut menuruti sudah. Ya kan gaya-gayanya menuruti juga. Di dalam kamar bepajang fotonya tadi nang idolanya tadi. Kenapa ini cinta? Menuruti ada. Kita nang bepadah mengaku cinta lawan orang soleh. Bukti cinta itu harus ada apa di antaranya menuruti gawian orang-orang soleh. Meskipun kada kawa kayak sidin. Orang-orang soleh itu jam 2 di sajadah sudah beribadah sampai waktu sahur, sambung sampai sembahyang subuh berjamaah, sambung sampai waktu isyraq, sambung sampai waktu duha. Tiap malam itu nang digawi sidin. Ada kita witir tegawi bulan puasa, sembahyang hajat tegawi tapalepet. Kita nih, nya kadang ada juga orang tuh nang waktu dalam keadaan sakit ingat Tuhan. Ada juga nang waktu keadaan lapang hanya rajin ingat lawan Tuhan. Mau turun ke majelis kenapa? Usaha sakit. Ya kan? Rezeki kada tapi lancar turun ke majelis. Imba usaha nyaman, imba rezeki lancar, lewat gini kada lagi di muka majelis. Ada juga manusia kayak itu. Ada juga yang sebaliknya
waktu nyaman turun ke majelis, rajin beribadah. Imbas sudah dikurangi Tuhan, tak sakit pencarian, bekoler ke majelis. Ada juga yang kayak itu. Jadi hamba nang bujur hamba. Kita ini kan hamba nih. Bujur hamba itu apa? Nang naran hamba itu adalah ibadah yang kita gawi, taat yang kita gawi itu bukan karena pengaruh nyaman atau sakit. Jangan karena nyaman kita rajin beribadah, atau karena sakit pencarian lalu bebulik lawan Tuhan. Ingat lawan Tuhan kada nyaman, ingat terus lawan Tuhan, rajin beribadah. Sakit ingat jualan Tuhan, rajin jual ibadah lawan Tuhan. Nah itu hamba naranya. Kada tak anak di hal, itu kan hal keadaan bahasa kita Banjar, hal itu. Kadang enak datang hal yang senang, yang gembira, yang hati himong, cangkal beribadah. Kadang hati sedih, ya kan? Besangitan kalawan ayang pipai lalu mengoler beribadah. Orang kayak itu, nak kadang kayak itu kita himong atau sedih terus ibadah digawi. Ya kan? Makanya yang paling kali itu al istiqomah, menungguli ibadah itu nanang kali. Ya kan? Maulah rombongan maulid, maulah perkumpulan maulid. Waktu awal-awal nyaman aja, nang supaya tukul. Jaka bahasa itu misalnya kita nih maulah rombongan maulid rutin akan tiap malam Ahad misalnya. Nang rutin tiap malam Ahad kita harus tuh nang hadir misalnya awal pembukaan 50 hitung orangnya, nang supaya 50 terus saja dari minggu ke minggu kada berubah itu nang ngali. Dawangnya itu nah istiqomahnya. Al istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah ini satu karamah, dua yang Allah andak, Allah berikan lawan hamba yang sidin sayang. Kada barataan nang sidin kahandaki kawa istiqomah dalam ibadah. Jadi yang kita alhamdulillah misalnya ya, setiap malam Selasa duduk hadir ke majelis, ya kan, majelis maulid, kemudian majelis ilmu, alhamdulillah. Apakah keadaan misalnya? Kan sementara ini memang keadaan kada kawa untuk terbuka umum, nah kita turut ya itu. Cuma nang kita ini terus jalan, itu tuh kadang perai sama sekali masih kawa diadakan jalannya. Dengan berbagai macam pertimbangan itu ngalih anak bujur rutin bahasa kita tuh ya, kalau ya tugul orang bahari itu amun mau tugul ibadah tuh itu juga amun rajin aja kaumpama sumbayang duha tuh kan tahu sudah beratan sumbayang duha itu fadilahnya amalan sugih. Jadi amun hendak hidup nyaman, duha itu jangan ditinggal. Ini kita beribadah koler, bagawi koler, hidup hendak sugih pada berjual sabu ya. Misalnya, itu ada baik pang jahat pang jalannya salah. Jadi mau hendak nyaman hidup napa? Ya kah? Misalnya sudah bagawi ya keadaan angka ini. Di ibadah ini barang kita kuati. Ya. Kita orang awam mengakui masih memerlukan lawan nyaman di dunia. Kita orang awam apa? Cari ibadah supaya nyaman. Di antaranya sembahyang duha. Biar dulu niatan awal hendak sugih. Biar aja dulu. Yang penting mau menggawinya. Yang kita orang awam. Karena insya Allah ada jakena barakat hadir ke majelis. Karena bab ikhlas kena, lalu insya Allah mau naik bertingkat nang asalnya tujuan hendak nyaman di dunia, mau meningkat hendak nyaman di akhirat. Gawi dulu
ibadah itu tadi meskipun bahasanya dorongan ada keterpaksaan atau ikhlasnya masih hendak nyaman di dunia biar aja itu yang penting tagawi dulu. Insya Allah barakat cangkal Allah berikan kena rasa nang asar hendak nyaman di dunia. Iya udah nyaman-nyaman di dunia nih dipikir-pikirakan kada senyaman nang bujur jua. Coba kita nak berpikir orang semakin bertambah umur usia semakin dikurangi Tuhan kenyamanan. Nang kayak kita ini nanti umur 35, 38 makan kacang masih nyaman nih. Ya kalau makan kacang masih nyaman, makan daging masih kawa. Saruan tuh jika umpama sulungannya kambing, mantap aja tuh. Nah, bertambah umur, bertambah usia 40, 50. Nah itu sudah ada pengurangan nikmat. Kenapa? Tapi makan kacang lagi asam urat. Nah, kambing kenapa kata lagi mantap? Kolesterol. Nah, tunggal di kita Tuhan kurangi. Sebujurnya Tuhan tuh sayang lawan kita. Di mana sayangnya? Supaya jangan ikuti tak kacak mati lawan nyaman di dunia nang sementara ini. Ya. Makanya jangan mahrum buru gambut bahari belah. Ada orang tuh jadi nang pandangan hidup, ada nang pegangan hidup, ada nang kenangan hidup. Pandangan hidup itu apa ya yang umuran kita nih? Apa pandangan hidup? Melihat nang pina ya jika bahasa kanakan tuh nang pina seksi, ya kah? Nang pina montok, nah hidup tuh nang itu nang hidup. Si utuh tuh nah hidup, pandangan hidup naranya. Usia nang kayak ini meningkat usia 50. Nah tuh biar memandang kada anu masih kada mahirani dijapai pegangan hidup dikuti hanyar bareng. Mbak umur 70-80 atau kenangan hidup melihat kada beliur juga nang itu kada kuasa dijapai paling ketangguhan rabah ke kiri ke kanan ke muka belakang itu dunia sifat. Kenapa jadi Allah Ta'ala kurangi dunia lawan kita bertambah usia supaya jangan tak cintai nang makulah indah terpisah. Sedangkan kita pasti berpisah. Itu sudah rumus dunia sudah. Pasti berpisah. Makar menyangka lalu banyak wajar. Hanya berpandiran tadi kami begayaan. Besokan dilanggar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Memang bila sampai masanya idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mun sudah sampai masanya ditunda kada kawa, dimajukan kada kawa. Nah itu tuh jadi nang witir nih nah kita nah ya kalau nih ilmu malam ini nih mudah ada menggawi minimal benar sarakaat witir tadi nih digawi. Mbah tuntung bewitir tadi amun kawan nang abdulnya tengah malam bang bangun. Iya kan tengah malam witir itu nah jam 12 lewat tengah malam naranya sudah. Apa bedanya qiyamul lail lawan tahajud? Meskipun ada yang sebagian ulama membedakan ya sama aja, ada yang membedakan. Nah, bedanya kenapa bilanya tahajud itu kita guring dulu habis sembahyang isya guring lalu bangun. Nah tahajud naranya bilanya kita kada guring misalnya bisa terus ini nah kayak ini nah kita habis isya tadi kada guring terus misalnya memaulitan baca kitab kepanderan saya sampai jam 12 lewat jam 12 sembahyang qiyamul lail naranya. Nang ulama membedakan ada nang sama ya sama aja bila malam tahajud qiyamul lail sama aja. Mun kita apa yang penting kau menggawi mintu ya kan
Mbah nonton bola tah mata kita. Main bulu tangkis wah sehat bener. Kau aja ya kalau 2 babak 3 babak tahan aja ya kan. Sampai pepengkoran raketnya. Masa sampai yang witir kada kawa kita. Main futsal main bola kau aja, begapuk kau aja, bebukahan laju kau aja ya. Masa sampai yang tahajud sampai yang witir kada kawa. Kemudian setelah itu hendaklah engkau mengisi waktu dengan banyak muzakarah, ya ilmu. Orang bahari itu mengisi waktu itu bepandiran masalah ilmu. Ada kita wayahnya bepandiran masalah binian, ya kan? Inggih guru kami nang bujang ini apalagi topik selain bebinian, ya kan? Kadika nang bujang ini kan sudah kawin gitu. Nah masih aja masalah binian jadi pandirakan. Nurang bahari itu nomor zakarah masalah ilmu, mengisi waktu tuh ya kan. Atau mau kalau Alkitab dan jangan engkau suka membuang waktu dengan bermain-main. Bahkan berusahalah sekuasamu supaya engkau dapat menjadikan amalan kebaikan yang menyudahi segala pekerjaanmu pada setiap hari itu, karena segala amalan itu dinilai mengikuti yang akhir sekalian. Maksudnya ini, ujar Imam Ghazali, usahakan nah kita 24 jam sehari semalam ini, nah di akhir waktu kita tuh ibadah nah kita gawe. Ya jaka umpama menjelang guring itu jangan ada urusan dunia dulu nah. Usahakan kan akhir aktivitas kita nih hendak guring. Usahakan waktu hendak guring itu jangan aktivitas dunia nang kita gawe. Oke lah misalnya ini main futsal malam misalnya atau main bulu tangkis malam itu kan dunia toh bentuknya toh ya kalau tuntung itu kan kita hendak guring malam. Ketika hendak guring itu nang kita gawe adalah akhirat. Maksudnya apa guru? Bacaan. Karena ini kada semalam apa? Siang sudah urusan dunia, malam beramian macam-macam perjalanan. Ya kan? Urusan dunia itu kan hendak guring, iya masih urusan dunia juga misalnya apa? Mau tak HP, baik membaca Al-Quran atau mengaji, berchattingan. Belum guring kayak inggih belum guring yang urusan dunia. Maksud Imam Ghazali ini jadikan akhir aktivitas dunia kami ini urusan akhirat. Kenapa? Supaya ketika mungkin ajal datang nang kita gawe ini adalah gawian akhirat. Mintut kan an-naumu akhul maut. Guring itu dingsannya mati. Kada sedikit orang nang guring salajur kada bangun lagi. Mintut toh. Jadi Imam Ghazali usahakan hendak guring itu bebacaan bahasa Banjar. Jangan uyuh awak langsungnya berapa lagi. Sedangkan kita tadi imbah tentu aktivitas gawian dunia. Jangan sampai jadi usahakan bebacaan istighfar astagfirullahaladzim. Kenapa istighfar? Seharian semalaman sudah kita menggawi urusan dunia dan mungkin dan pasti tagawi dosa kita ini seharian semalaman. Makanya istighfar minta ampun hendak guring, baca salawat ya kan, mengingat lawan kebaikan baginda Rasul, mutalaah atau meneliti kitab kah ya kan. Pokoknya membawa urusan lawan urusan akhirat. Nah, jadi mudah-mudahan kita tunggal dikitan ya kah, sembahyang isya usahakan berjamaah. Kemudian ba'diyah isya, qobliyahnya sebelum isya 2 rakaat atau 4 rakaat muakkadnya ba'diyah isya. Kemudian witir jangan tertinggal. Boleh digawe imbah ba'diyah isya atau tengah malam kene.
Dan bila sudah kita bewitir iblis isya nang kaya sembahyang tarawih rancak tuh bewitir, bangun tengah malam kena kada lagi menggawi sembahyang witir, cuma boleh aja sembahyang sunat lain. Witirnya nang kada boleh digawi dua kali itu maksudnya. Nang sarakaat, amun misalnya bang witir nang 2 rakaat digawe, kemudian nang sarakaatnya kena bangun tengah malam kada apa, nang kada boleh itu witir nang sarakaatnya itu. Nah, bila sudah menggawe witir sarakaat habis isya, tengah malam bangun mulai sembahyang tahajud, sembahyang tobat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, sembahyang witir nang sarakaat, kada ada lagi bab witirnya sudah digawe habis isya tadi. Nah, jadi ini barang-barang amalan nang hampir kada pernah tertinggal oleh baginda Rasulullah SAW. Kita nang mengaku cinta lawan sidin, mengaku cinta lawan orang-orang soleh, lawan perguruan, nah, mudah-mudahan itu tunggal di kita kawa mengumpati amalia sidin. Ya kah? Mudah-mudahan dengan barakat kita mengumpati gawian sidin, tahubung kita ini lawan sidin. Meskipun kita kada berbuat di dalam kapal, tetapi kita batali lawan kapal itu tadi sampai aja kita. Meskipun kada terbuat di kapal, tapi batali lawan kapal tadi. Ini sudah kada berbuat, memaget pulang lawan tali. Menjadi kelayaunya kemana kada tahu. Jadi mudah-mudahan dengan barakat perguruan kita, dengan barakat baginda Rasulullah SAW, mudah-mudahan hati kita ini senantiasa selalu istiqomah dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tergolong daripada orang yang mencintai dan dicintai oleh orang-orang soleh oleh baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan segala dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa seluruh keluarga kita dan kaum muslimat diampuni oleh Allah taala. Mudah-mudahan kita barataan diselamatkan dunia dan akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.